Nabajije uno mugenzi wanje turi kurira imisozi impamvu abantu benshi ari abakozi b'abandi bantu, araheza ambwira ati: "Nuko dufitiye ubwoba ababose bacu ko umunsi natwe twotera imbere tukaba ababose nkabo, bo boca babura abakozi beza babakorera nkatwe." Isangemwo. Numvise iyo nyishu y'uno mugenzi wanje, numva birandiye cane mu mutwe, numva noreka kugendana nawe, numva n'umwanya twamaze turi kuganira nawe utakaje. Ariko kimwe nishimiye muri ino nyishu yiwe, nishimiye kumva ko hakiriho abantu bishimira kubaho ubuzima bw'ubukene bwabo kubw'inyungu n'imibereho myiza y'ababose babo. Nishimiye kumva ko hakiriho abantu bagifise urukundo nyuma y'imyaka myinshi cane nzi ko ata rukundo rukiri mu bantu. Basi abakozi barishimira ababose babo, ariko sinzi ko n'ababose bishimira abakozi babo nk'uko bo babishimira. Isangemwo nawe. Isangemwo nawe rero. Isangemwo. Jewe iwanje si uko wangu. Jewe iwanje navukiye gukira no kuyobora, haba ku neza canke ku nabi, kuko nzi neza ko atawabirazwe. Noneho ubu maze kumenya ko na bose wanje nawe afise bose wiwe. Aho rero niho ndongera inguvu zo kuvuga ko atawoza nkanga mw'ubu buzima, kuko twese nukurondera. Nushaka kugera kure, uzujyane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka, uze ugende wenyine. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana, kuko inzira y'umwe ntishika.